Пурнӑҫ вӑл асамат кӗпер пек илемлӗ кунсем. Ҫут ҫанталӑк парнеленӗ кунсене юратса та хак парса пурӑнар. Аван-и, хаклӑ тӑвансем! Чӑваш Ен наци телевидени куравӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Эсир тӑрӑшнипе тӳпере ҫитнӗ саламсемпе паллаштарма васкатпӑр. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Аппа, аппаҫӑм, тав сана. Эсӗ ҫак ҫӗр ҫинче пурри пирӗншӗн чи пысӑк пуянлӑх тесе пуҫланӑ Надежда Тимофеевна Яковлева ячӗпе ҫитнӗ салама. Пирӗн чи аслӑ, юратнӑ аппа 61 ҫулхи юбилей кунне кӗтсе илчӗ. Ҫак сумлӑ уявпа эпир ӑна пур йышпа кӑмӑлтан саламлатпӑр. Пирӗн Надя аппа Комсомольск районӗнчи Хирти Выҫли ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӑна пиччӗшӗпе инкӗшӗ пӑхса ӳстернӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Надежда Тимофеевна пурнӑҫра хурипе шурине сахал мар курчӗ. Хирти Выҫли каччипе Алексей Егоровичпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса ытарма ҫук виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстерчӗҫ. Халӗ ачисемпе савӑнса, мӑнукӗсемпе киленсе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн юбиляр пирки кӗскен калама пулмасть. Вӑл анлӑ тавракурӑмлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, яланах тӑванлӑх туйӑмне ӳстерме ӑнтӑлакан ҫын. Пирӗн аппа Надежда Тимофеевна Яковлева 65 ҫула та ҫитрӗ. Мӗн тери пысӑк уяв! Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене хыҫа хӑварса мала мӑшӑрун, ачусен юратӑвӗпе, мӑнуксен чӗвӗ сассипе киленсе, тӑван юлташсен хисепне туйса, ҫутӑ кунӑн илемне йӑл кулӑпа кӗтсе илсе татах та нумай кун-ҫул пурӑнма сунатпӑр. Юратнӑ аппаҫӑм, эпир сана пире пурнӑҫра ӑс парса вӗрентнӗшӗн, пӗрмай пулӑшнӑшӑн, пуриншӗн те ырӑ тӗслӗх пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Мӑшӑрупа, ытарайми ачусемпе тата мӑнукусемпе нумай-нумай ҫул савӑнса пурӑнма Турӑ пулӑштӑр. Малашнехи пурнӑҫунта ырри хутшӑнса тӑтӑр. Салампа сана чунтан юратса хисеплекен Носовсем, Козловсен, Алексеевсем, Носовсен ҫемйисем. Мӗншӗн-ши телей сарӑ кайӑк мар, Тытать мана тулӑ сапса вӑр-вар, Сывлӑм пек таса ӗмӗтпе пурӑнар, Шанӑҫпа кӑна малалла утар. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама чун пуянлӑхне, йывӑра чух тӑсар алӑ пӗр-пӗрне. Кантӑкран шакка ҫӗнӗ самана, шел пуҫран ачаламасть, вӑл санпа мана. Чӗрене хыпса илчӗ те кӑвар, юра кӗпере ҫӑлӑнӑҫ тупар. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама чуна пуянлӑхне, йывӑра чух тӑсар алӑ пӗр-пӗрне. Ҫук кӗмӗлӳ шутсӑран хурлан, мӗн ырри пур-ши тӑнаҫ пурӑнаҫран? Савӑнса кӗтер ай кашни ире, Турӑҫӑм парасам сывлах ҫеҫ пире. Тус-тӑванлӑхпа юрату ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗм ҫут тӗнче. Пӗлер упрама чуна пуянлӑхне, йывӑра чух тӑсар алӑ пӗр-пӗрне. Тус-тӑванлӑхпа. Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑрӑма, аннене, кукамая Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Упи ялӗнче пурӑнакан Валентина Николаевна Яшкина 50 ҫулхи юбилейпе пӗтӗм чӗререн саламласшӑн. Валентина Николаевна кӳршӗ ялти нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Пӑвари техникумра пӗлӳ пухнӑ. Ҫамрӑк хӗр алла диплом илсенех тӑван яла таврӑннӑ. 1988 ҫулта Константин Николаевич Яшкинпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем виҫ ача, икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Пурне те пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Аслӑ хӗрӗ качча кайнӑ, икӗ мӑнук парнеленӗ. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр питӗ сӑпайлӑ, ӗҫчен, хастар ҫын. Пӗр самант та ӗҫсӗр лармасть. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех мӑшӑрӗпе пӗрле ялта выльӑх-чӗрлӗх усраса, пахча ҫимӗҫ ӳстерсе ачисене май килнӗ таран пулӑшса пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑр, юбилейпе сана эпир чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, ҫемьере юрату сунатпӑр. Санӑн ырӑ та уҫӑ чун-чӗрӳне яланах ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ ӑшӑтса тӑтӑр. Санӑн ырӑ пурнӑҫу савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Мӗнпур япӑххине манса, лайӑххине чунра упраса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе сывлӑхпа ҫеҫ утмалла пултӑр. Малашне те пире ырӑ кӑмӑлпа савӑнтарса пурӑнсам. Ачусемпе мӑнуксен тимлӗхпе ӑшшине туйса, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса тӑмалла пултӑр. Ӑшӑ салампа ҫывӑх тӑванӗсем Константин мӑшӑрӗ, Николай ывӑлӗ, Анастасия тата Лидия хӗрӗсем, Марат кӗрӗвӗ, Аделия тата Алина мӑнукӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, каять-ҫке сӑн-пите. Ялан. Мы хотим поздравить нашу любимую Надежду Тимофеевну Яковлеву с днем рождения. 7 апреля ей исполнилось 65 лет. Дорогая, любимая супруга, мамочка, бабуля, поздравляем тебя с прекрасным юбилеем. Пусть жизнь твоя будет долгой и счастливой, пусть удача сопутствует везде и во всем. Дорогая мама, замечательная бабушка, сегодня мы все дружно поздравляем тебя с юбилеем и хотим пожелать тебе здоровья, великолепного самочувствия и прекрасного настроения. Ты у нас красивая и умная женщина. Ты наш дорогой и замечательный человек, который всем нам дарит свое душевное тепло, свои добрые улыбки. Родная наша, оставайся такой же чудесной и восхитительной, изумительной бабушкой и понимающей мамой, супругой. Пусть каждый день для тебя будет удачным и радостным, пусть каждый год тебе прибавляет очарование и сил. Спасибо за все то хорошее и доброе, что ты для нас сделала, за поддержку, за ту уйму сил, что ты в нас вложила. Ты всегда нас понимала и приходила на помощь. Прости, если наше неосторожное слово или некрасивый поступок когда-либо огорчали тебя. Желаем счастья, добра и здоровья, удачи и благополучия, чтобы каждый день приносил только радость, а светлые надежды всегда оправдывались. Пусть Господь оберегает тебя от всех бед и неудач. С поздравлением твоей любимые дочки, зятья и внуки супруг. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула, эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти, ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти, ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти, ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти, ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Ҫӳлти ҫутӑ ҫӑлтӑрсем ӗмӗр-ӗмӗр сӳнес ҫук, кӑларӑмри сӑмахсем ӗмӗр асран тухас ҫук. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитерсемӗр. Саламсене сакӑр, 800, 201-ре, 10, 70 номерпе йышӑнатпӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, сывлӑхпа пурӑнсамӑр. Ҫеҫен йӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн.